Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Alhamdulillah yang mendengarkan kepada kita kata-kata nasihat untuk membimbing kita bagaimana berinteraksi dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala berupa nikmat lisan. Dan ia adalah bahagian daripada satu nikmat besar di mana seseorang bila memanfaatkannya dapat menjadi sebab ia masuk syurga hatta dengan lisannya. Dalam hadis baginda Rasulullah bersabda, ada kalanya seseorang itu berkata dengan perkataan yang baik dan perkataan itu menepati ridhonya Allah, maka dia akan masuk syurga dengan kata-katanya itu. Alangkah pemurahnya Allah yang menjadikan syurga yang begitu besar dan begitu nikmat hanya dengan satu kata bila menepati ridhonya Allah. Dan pastinya kata menepati ridhonya Allah adalah kata-kata yang baik. Oleh sebab itu dikatakan, la tahqiranna ma'rufan walau an talqa akhaka biwajhin tariq. Janganlah menganggap remeh kepada satu perbuatan walaupun hanya sekedar senyum yang boleh membawa ke syurga, apatah lagi dengan kata-kata yang menghibur kepada seseorang yang ia bahagian daripada amal yang baik. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat membimbing kepada kita untuk menjaga lisan kita dan anggota badan kita untuk dapat digunakan hal-hal yang baik seperti zikir pada hari Arafah seperti tadi disebutkan, dan juga membaca Al-Quran, dan juga menasihati serta berkata yang baik, dan juga menjaga daripada kata-kata yang tidak baik. Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin. Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Sa'adatul Ma'ad wal Mahya, syarah qasidah Idza Syi'ta an Tahya, pada bait yang kedua. Qala radhiyallahu anhu, qala Imam Abdullah bin al-Haddad, wa tub'atha inda an-nafkhi fi as-suri aminan min al-khawfi wat-tahdidi wat-tardi wal-khusri. Bila kamu ingin bahagia di saat kamu dibangkitkan nanti, pada saat tiupan sangkakala, yakni yang kedua, pada ketika itu kamu dibangkitkan dalam keadaan aman daripada rasa takut, daripada rasa diancam, daripada rasa diusir, dan juga dari kerugian. Al-Imam Abdullah bin al-Haddad berbicara tentang hakikat kebahagiaan yang diuraikan pada pertemuan yang lalu. Hakikat kebahagiaan yang diuraikan oleh beliau adalah dinukil daripada firman Allah Subhanahu wa taala, man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal saleh, baik itu laki-laki atau perempuan, dalam keadaan ia beriman, maka kami Allah akan memberikan kepadanya kehidupan yang senang, kehidupan yang baik, kehidupan yang bahagia, dan kami akan berikan kepadanya pahala yang besar nanti di akhirat. Di sini Allah menjanjikan kehidupan yang bahagia dan senang kepada mereka yang beriman dan juga beramal saleh. Dengan demikian, untuk meraih kebahagiaan dalam hidup di dunia, kuncinya, syaratnya adalah iman dan juga amal saleh. Tidak ditafsirkan kebahagiaan dalam hidup ini adalah hidup sehat sahaja. Tidak ditafsirkan kesenangan di dunia ini orang yang memiliki harta yang berlipat ganda. Tidak ditafsirkan kesenangan hanya orang yang boleh ketawa dan senang dalam hidupnya, mewah dalam hidupnya. Bukan itu definisi kesenangan dan kebahagiaan. Oleh sebab yang demikian, hendaklah kita meletakkan neraca di dalam cara memahami kebahagiaan dalam hidup yang kita semua
pasti mencari kebahagiaan. Tapi bila mencarinya di tempat yang salah, maka tiada mungkin akan terjumpa kebahagiaan itu. Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman tentang kebahagiaan yang dimaksudkan dengan merespon seruan Allah dan Rasulnya dengan taat dan patuh kepadanya. Ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wahai orang-orang beriman, responlah, jawablah seruan daripada Allah dan Rasulnya bila mengajak kamu untuk kamu diberi kehidupan yang senang. Sekali lagi, di sini Allah menjanjikan kehidupan yang senang kepada mereka yang taat kepada Allah dan juga Rasulnya. Kesenangan dalam hidup ini tidak terbatas, tidak terhad ketika berada di dunia, tetapi juga kebahagiaan dan kesenangan yang lebih senang daripada sesiapa yang senang di dunia, yaitu kehidupan di barzakh. Orang yang senang di barzakh sesaat di sana dibandingkan dengan orang yang hidup senang di dunia sepanjang hidupnya, tentu tidak sama kehidupan di barzakh. Akan kesenangannya yang jauh lebih senang, lebih bahagia, lebih nyaman, walaupun dilihat berada di satu ruangan yang gelap, sempit, 3 kali 6 kaki atau 3 kali 7. Namun bagi orang yang beriman dan beramal saleh, di barzakh itu adalah merupakan tempat kesenangan. Yang ini dibahaskan pada pertemuan yang lalu. Jadi alangkah luar biasanya kesenangan dan kebahagiaan yang dicari oleh kita, yang diberi oleh Allah, yang ia bukan terhad hanya di dunia yang singkat sahaja, tetapi di barzakh yang mungkin lebih panjang berbandingkan kehidupan di dunia. Tak cukup di barzakh senang, namun ketika dibangkitkan pun juga senang. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, wa tub'ats 'inda an-nafkhi. Dan bila kamu ingin senang dan bahagia ketika dibangkitkan nanti saat ditiupkan sangkakala yang kedua. Kita beriman kepada hal yang gaib. Di antara hal yang gaib yang wajib kita imani adanya tiupan sangkakala. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan ada 2 tiupan. Yang pertama adalah tiupan yang mematikan semua makhluk, termasuk para malaikat yang akan dimatikan, termasuk Jibril, termasuk Mikail, termasuk malaikat Israfil itu sendiri yang meniupkan sangkakala. Malaikat itu pun akan dimatikan juga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk dibezakan antara Allah dengan makhluknya. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Hatta malaikat pun juga akan merasakan bagaimana kematian itu. Dan untuk membezakan bahwasanya yang maha kekal dan tidak mati, yang maha hidup dan tiada penghujung pada kehidupannya adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dialah yang maha hai, yang maha hidup. Dia juga Al-Muhyi, yang maha menghidupkan. Dia juga Al-Mumit, dia juga yang mematikan, dan tiada yang mematikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian kehebatan, keagungan, keperkasaan Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai Tuhan. Maka dalam hal ini ditiupkan sangkakala yang pertama untuk mematikan semua makhluk. Bila semua makhluk sudah mati, akan diseru oleh Allah, limanil mulkul yaum. Siapa sekarang yang berkuasa? Siapa yang maha raja? Siapa yang punya kuasa? Semua dimatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tiada siapa yang menjawab. Yang maha hidup Subhanahu wa ta'ala sendiri yang menjawab, lillahi al-wahidil qahar, miliknya Allah yang maha esa dan maha perkasa. Milik Allah langit dan bumi, milik Allah kerajaan langit dan bumi, milik Allah segala-galanya yang ada di alam semesta ini. Maka dialah yang maha kekal, dialah yang maha kuat, dialah yang maha perkasa Subhanahu wa ta'ala. Pada tiupan sangkakala yang pertama setelah dimatikan, akan dibangkitkan malaikat Israfil untuk meniupkan sangkakala yang kedua. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda,
malaikat Israfil ini ketika dicipta oleh Allah diberikan tugas untuk memegang sangkakala. Bagaimana bentuknya? Allahu a'lam. Hanya Allah sahaja yang tahu bagaimana bentuk sangkakala itu. Mula daripada malaikat Israfil itu dicipta, diberi amanah untuk meniupkan sangkakala. Sangkakala itu dipegang dan beliau, malaikat Israfil, sudah ready anytime mendapatkan arahan daripada Allah untuk tiup, maka akan ditiupkan oleh malaikat Israfil. Hanya menunggu instruksi dari Allah Subhanahu wa ta'ala untuk meniupkan. Kata baginda Rasulullah, bagaimana manusia boleh senang lenang dalam hidup sementara malaikat Israfil sedang menunggu arahan untuk ditiupkan sangkakala yang kalau ditiupkan tiada sesiapa lagi berpeluang untuk menikmati kehidupan ini. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah, setelah tiupan sangkakala yang pertama akan dibangkitkan malaikat Israfil untuk meniupkan sangkakala yang kedua. Wa nufakha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man syaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Dan akan ditiupkan sangkakala. Pada tiupan ini semua yang ada di langit dan di bumi akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini tiupan sangkakala yang pertama, tiupan yang mematikan. Thumma nufikha fihi ukhra. Lalu kemudian diperintahkan kepada malaikat Israfil setelah dibangkitkan untuk meniupkan sangkakala yang kedua. Fa idzahum qiyamun yanzurun, maka semua makhluk akan bangkit dalam keadaan mereka berdiri dan melihat keajaiban, hal-hal yang dahsyat yang amat luar biasa. Yauma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Allah Subhanahu wa taala menguraikan bagaimana hari kiamat itu akan terjadi, di mana kata Allah Subhanahu wa taala, kullu murdi'atin, ibu yang menyusui tidak menyadari kalau ia sedang menyusui. Ibu yang hamil akan terlahir bayinya tanpa disedari olehnya, dan kamu akan melihat manusia itu seakan-akan mabuk, namun ia tidak mabuk, akan tetapi dahsyatnya azab yang disaksikan oleh mereka. Di dalam Al-Quranul Karim dikatakan bagaimana hari kiamat itu terjadi. Katanya, yauman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar. Bila hari kiamat terjadi, akan berulang-alik, berubah naik turun hati-hati atau jantung-jantung manusia dan juga mata-mata manusia. Bila dilihat orang dalam keadaan histeria karena sesuatu yang terjadi, maka dia tidak menyadari apa yang berlaku kepada dirinya. Hari kiamat menyebabkan super histeria kepada mereka yang melihat nanti bagaimana dalam keadaan kebingungan, sehingga mata mereka naik turun melihat satu hal yang sangat menakjubkan dan juga menakutkan, dan jantung mereka hampir keluar daripada tempatnya disebabkan oleh kerana rasa takut yang amat luar biasa. Posisi mereka pada ketika itu qiyamun, dalam keadaan berdiri. Mula daripada dibangkitkan tak ada yang mampu untuk duduk. Berapa lama mereka akan berada dalam keadaan berdiri? Wal yawmu inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Di hari kiamat nanti, satu hari di sisi Tuhan kamu seperti 1000 tahun. Demikian keadaan yang ada kepada mereka pada tiupan sangkakala yang kedua. Namun bagi mereka yang hidup bahagia pada saat itu, tidak akan melihat hal-hal yang menakutkan tadi. Bagi mereka yang diberikan kesenangan dalam hidup pada saat itu, tidak lagi mereka mempunyai mata yang ketakutan, jantung yang bergerak sampai naik turun karena takut, disebabkan oleh kerana mereka di dunia beriman dan juga beramal saleh. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, wa izzati wa jalali la ajma'u ala abdi amnaini wala khaufain. Demi keagungan dan kebesaranku, aku tak akan himpunkan pada hambaku 2 kali rasa aman dan 2 kali rasa takut.
fa in huwa khafani fid dunya amintuhu yawma ajma'u ibadi. Kalau dia ada rasa takut kepada aku di dunia, aku amankan dia nanti ketika aku kumpulkan dan himpunkan semua hamba-hambaku. Wa in huwa aminani fid dunya akhaftuhu yawma ajma'u ibadi. Kalau dia rasa aman daripada aku di dunia, tidak takut pada aku di dunia, melanggar perintahku di dunia, aku takutkan ia nanti ketika aku himpunkan seluruh hamba-hambaku. Demikian janji Allah Subhanahu wa ta'ala tentang keadaan orang ketika dibangkitkan di hari kiamat nanti. Ada yang rasa ketakutan sehingga berdiri tidak dapat duduk dengan sekian lama akan menghadapi keadaan tersebut, dan juga dalam keadaan mata mereka naik turun ketakutan, jantung mereka tak terhenti bergerak ketakutan. Namun di samping itu terdapat orang-orang yang dilindungi oleh Allah, dijaga oleh Allah, diberi bahagia, diberi aman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Para wali-wali Allah itu tiada punya rasa takut dan tiada rasa sedih di dunia, di barzakh, dan juga ketika dibangkitkan di akhirat. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah, di dalam Al-Quranul Karim Allah menegaskan tentang keadaan orang-orang yang diberi bahagia dan senang ketika dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang pertama yang akan dibangkitkan nanti adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Beliau bersabda, ana awwalu man tanshaqqu anhul ard yaumal qiyamah. Saya adalah orang pertama yang akan dibangkitkan nanti oleh Allah di hari kiamat. Kubur beliau yang akan terbelah dan beliau dahulu yang akan bangkit daripada semua makhluk yang ada di atas muka bumi ini. Manusia yang sudah sekian lama meninggal dunia, yang mungkin hancur tubuh badannya kecuali ajbud dzanab. Baginda Rasulullah bersabda, manusia kalau dikuburkan akan hancur semuanya kecuali orang-orang dikecualikan seperti para anbiya dan para syuhada serta orang-orang yang hafal Al-Quran. Namun yang hancur tubuh badannya hanya tersisa ajbud dzanab. Ajbud dzanab adalah bahagian bawah di ekor tulang belakang. Ada ajbud dzanab, ada tulang yang kecil. Daripada itulah manusia akan dibangkitkan lagi oleh Allah, akan tumbuh daripada ajbud dzanab itu. Tubuh badan seperti mana ia berada di dunia akan kembali semula, dengan tulangnya, dengan kulitnya, dengan dagingnya, dengan darahnya, dengan matanya, dengan telinganya, dengan bentuk yang Allah kasih di dunia. Itu juga yang akan dibangkitkan oleh Allah nanti di akhirat, dan akan berada di padang mahsyar untuk menghadapi perhitungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi mereka yang diberi bahagia pada ketika itu, Allah menceritakan, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Sesungguhnya orang-orang yang didahului oleh kami, oleh Allah, dengan dicatat namanya untuk mendapatkan syurga, orang-orang yang baik, beriman dan beramal saleh. Ulaika anha mub'adun. Mereka itu dijanjikan untuk dijauhkan oleh Allah daripada api neraka, hatta dibangkitkan pun dalam keadaan aman. Katanya, la yasma'una hasisaha. Orang itu tidak mendengar pun suara neraka, la suaranya, wala panasnya, wala warnanya, wala bentuknya, wala sentuhannya, wala baunya. Walaupun neraka mempunyai satu azab yang pedih, yang amat luar biasa seperti mana kita dengar tadi, tetapi orang yang bahagia, yang diberi kebahagiaan oleh Allah, jangankan nampak panas, merasa panasnya, jangankan nampak pada bentuk apinya, mendengar pun tidak, la mendengar suara, wala mendengar bau. Hanya orang-orang yang dilindungi oleh Allah untuk diberi kebahagiaan, yaitu orang yang beriman dan juga beramal saleh. La yasma'una hasisaha. Mereka nanti di akhirat tidak akan mendengar pun suara daripada neraka Jahannam. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Tidak cukup mereka itu tidak mendengar bagaimana dahsyatnya api neraka,
mereka justru dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapati apa yang mereka inginkan. Mereka mahu aman, Allah amankan. Mereka mahu senang, Allah senangkan. Mereka mahu nyaman, Allah nyamankan. Mereka mahu dapat yang baik, diberi kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. La yahzunhumul fazaul akbar. Pada ketika itu golongan ini tidak akan ada rasa takut dengan yang amat menakutkan itu. Bila dibandingkan di dunia ini, macam-macam bentuk seseorang yang punya rasa takut, dibandingkan sesaat rasa takut di hari akhirat nanti, tidak ada apa-apanya rasa takut di dunia ini. Manusia di dunia takut miskin, manusia di dunia takut sakit, manusia di dunia takut mati, manusia di dunia takut musibah, manusia di dunia takut bala menimpa kepadanya. Kalau semua rasa takut itu dihimpunkan jadi satu dalam bentuk wujud tertentu, sesaat rasa takut di akhirat jauh lebih besar berbandingkan segala rasa takut yang berada di dunia. Namun demikian, Allah masih mengatakan la yahzunhumul fazaul akbar. Di akhirat nanti ada rasa takut yang akbar. Ya Allah, sesaat saja takut di akhirat ini sudah luar biasa, masih juga disebutkan, disifatkan oleh Allah al-fazaul akbar, rasa takut yang akbar. Masya Allah, nak gambarkan takut ini besar yang bilang ini cakamin Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang mampu menggambarkan bagaimana dahsyatnya ketakutan pada ketika itu. Sementara yang mensifatkan rasa takut yaitu Allah yang maha besar, takut pada waktu itu adalah takut yang akbar. Kita di sini kalau mendengar akbar menunjukkan segala yang besar. Di akhirat ada rasa takut yang juga akbar. Semoga Allah lindungi kita daripada perasaan takut itu ya Rabbal Alamin. Bagi orang beriman dan beramal saleh, katanya la yahzunhumul fazaul akbar. Mereka tidak akan sedih dengan adanya takut yang besar itu. Apa sebabnya? Di dunia beriman. Apa sebabnya? Di dunia beramal saleh. Apa sebabnya? Di dunia jaga lisannya, di dunia menjaga anggota tubuh badannya, di dunia menjalankan segala perintah Allah Subhanahu wa taala. La yahzunuhumul fazaul akbar wa tatalaqahumul malaikah hadza yaumukumul ladzi kuntum tu'adun. Bukan hanya diamankan oleh Allah daripada rasa takut yang besar, bahkan diraikan, disambut dalam pesta yang dihadiri oleh malaikat. Ya subhanallah, di hari kiamat dalam keadaan orang itu takut satu kepada yang lain. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idzin sya'nun yughnih. Di hari orang akan lari daripada pasangannya, orang lari daripada saudara dan anaknya, orang lari daripada kabilahnya, tak ada siapa mendekat satu dengan yang lain. Lari karena dahsyatnya ketika itu. Namun bagi orang beriman dan beramal saleh, pada ketika itu adalah hari pesta, hari itu hari perayaan, hari itu hari raya bagi mereka. Ya subhanallah, keadaannya sama hari kiamat, tetapi orang-orangnya berbeza. Katanya wa tatalaqahumul malaikah, mereka yang berada di hari kiamat nanti akan disambut oleh malaikat dengan ucapan hadza yaumukumul ladzi kuntum tu'adun. Ini adalah hari yang Allah janjikan kepada kamu, wahai orang-orang beriman dan beramal saleh. Ini hari kebanggaan kamu, ini hari kebesaran kamu, ini hari kenyamanan kamu, ini hari kebahagiaan kamu. Hanya orang yang beriman dan beramal saleh akan mendengarkan kata-kata itu daripada malaikat. Sementara yang lain dalam ketakutan, dalam kesempitan, dalam penyesalan yang tak terbayangkan. Hada kebahagiaan ketika seseorang itu dibangkitkan nanti di akhirat dengan dasar iman dan juga amal saleh. Wa tu'rada marfu'an kariman mubajjalan tubashshirukal amlaku bil fawzi wal ajri. Bukan hanya saat dibangkitkan dia bahagia dan senang, tetapi wa tu'rada marfu'an, ketika dihadapkan kepada Allah dalam keadaan tinggi kedudukannya, kariman terhormat, mubajjalan tersanjung, tubasyirukal amlaku, para malaikat menyampaikan kabar gembira kepada orang itu, bil fauzi dengan kejayaan, wal ajri dan juga dengan pahala. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman.
wala hijabun yahjubuhu. Baginda Rasulullah bersabda, setiap kamu pasti akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan diajak berbicara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiada penterjemah antara orang itu dengan Allah ketika berbicara. Tidak ada orang tengah, tidak ada lawyer, tidak ada orang tua, tak ada anak, tak ada siapa, antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala saja. La hijab wala hijabun yahjubuhu. Tiada hijab antara dia dengan Allah. Akan dihadapkan kepada Allah dan masing-masing akan dipanggil namanya untuk dihadapkan kepada Allah. Nama saya akan dipanggil dan juga nama yang hadir di sini akan dipanggil. Nama yang menyaksikan live streaming pun juga akan dipanggil. Nama semua yang ada di atas muka bumi saat ini akan dipanggil. Nama semua yang sudah meninggal dunia akan dipanggil. Nama semua yang akan lahir di masa akan datang pun akan dipanggil. Tak ada yang akan terlepas daripada panggilan Allah. Panggilan itu akan memanggil masing-masing yang diberi nama di dunia untuk menghadap kepada Allah, untuk disoal dan ditanya tentang perbuatannya, tentang isi hatinya, tentang pandangan matanya, tentang tangan dan perbuatan yang dilakukan oleh tangannya, oleh kakinya, oleh kemaluannya, oleh patanya, oleh semua yang diberikan oleh Allah, dengan hartanya, dengan kedudukannya, dengan nikmat yang Allah berikan. Tsumma la tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Semua pasti akan disoal tentang nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah keadaan yang akan berlaku ketika seseorang dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun kata dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai Nabi Isa, ya Isa bin Maryam, anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahin min dunillah. Wahai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menjadikan aku, yakni Isa, dan ibu aku Siti Maryam, dua Tuhan selain Allah? Adakah itu yang kamu kata kepada kaumnya, kepada kaum kamu? Ini soalan daripada Allah kepada Nabi Musa, kepada Nabi Isa yang akan terjadi nanti di hari kiamat. Namun soalannya sudah direkod oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Nabi Isa ditanya atas apa yang dikata olehnya, atas tuduhan orang-orang Kristen kepada Nabi Isa. Walaupun Nabi Isa tidak berkata demikian, apa yang dikata oleh Nabi Isa yang dituduh oleh orang Kristen, Allah akan menyoal kepada Nabi Isa tentang perkataan tersebut. Ini bahagian daripada apa yang dikata juga akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya Nabi Isa ketika ditanya terduduk dengan lututnya karena dahsyatnya pertanyaan Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Namun Nabi Isa mengatakan, aku tidak mengatakan kepada mereka melainkan apa yang kau suruh kepada aku untuk mengatakan, dan kau maha mengetahui apa yang aku katakan. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, hadzal yaum ya yauma yanfa'us shadiqina sidquhum. Hari ini kejujuran seseorang akan memberikan manfaat kepada orang yang jujur, merujuk kepada jujurnya Nabi Isa pada perkataannya. Kaum muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi seseorang yang akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala nanti, yang beriman dan beramal saleh di dunia dengan istiqamah, maka dia akan dihadapkan kepada Allah dalam keadaan senang, dalam keadaan bahagia, dalam keadaan nyaman, tidak ada rasa takut seperti yang lainnya. Disebabkan oleh karena itulah balasan daripada amalnya di dunia. Wa tu'rada marfu'an, orang itu akan bahagia senang ketika dihadapkan di hadapan Allah dalam keadaan tinggi kedudukannya, mulia di sisinya, tersanjung di sisinya. Tak cukup daripada itu, malaikat mengiringinya untuk memberikan kabar gembira akan kejayaan dan juga pahala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala di dalam hadits qudsi, merujuk kepada orang-orang yang beriman dan juga beramal saleh. Katanya, satartuha 'alaika fid dunya wa ana al-yawma aghfiru laka idhhab fadkhulil jannah bi rahmati. Wahai hambaku yang beriman dan beramal saleh di dunia, segala perbuatan kamu yang kurang aku tutup dan aku tidak dedahkan. Hari ini aku telah hapus semua kesilapan kamu. Masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmat aku, kata Allah Subhanahu wa taala. Terdapat seseorang yang dihadapkan kepada Allah untuk disoal siasat dengan diturunkan tirai, sehingga tirai itu menutup semua pandangan makhluk untuk melihatnya. Ada private meeting
antara Allah dengan hamba tersebut. Ditanya oleh Allah, apa yang kamu buat di dunia? Kenapa kamu menjauh daripada aku? Kenapa kamu begini? Kenapa kamu begitu? Tapi orang ini istiqamah di dunia, hanya tergelincir karena kalah dengan hawa nafsunya, bukan dengan sengaja melakukan maksiat. Maka hamba itu mengakui segala salah silapnya. Maka Allah mengatakan, aku tutup segala perbuatan kamu di dunia, aku tak dedahkan, aku ampunkan salah silap kamu, masuklah kamu ke dalam syurga. Diangkat tirai itu dalam keadaan wajah orang itu ceria, sementara orang yang lain tidak tahu apa yang sedang berlaku. Dialog antara Allah dengan hamba tersebut. Ini adalah orang yang ketika di dunia banyak menutup aib orang lain, di akhirat aibnya pun juga ditutup, sehingga semua makhluk tidak dapat mendengar dan melihat. Karena perbuatannya di dunia suka menutup aib orang lain, di akhirat ditutup aibnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dibuka tirai dalam keadaan dia sudah ceria dan untuk diperintahkan masuk syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang yang berkata dengan hati dan lisannya, Rabbuna Allah, Tuhan kami adalah Allah, tsumastaqamu, kemudian mereka istiqamah dalam katanya, pada lisannya, pada hatinya, istiqamah melalui perbuatannya, maka malaikat akan turun berkali-kali. Saat nazak malaikat turun untuk menenangkan, saat di barzakh malaikat turun untuk menemani, saat dibangkitkan malaikat turun untuk menggiringnya ke tempat yang baik, saat di padang mahsyar ditemani dan mengatakan alla takhafu, jangan kamu takut, wala tahzanu, jangan kamu bersedih, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, terimalah kabar gembira dengan syurga yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Bagaimana akan sedih seorang saat nazak kalau mengatakan demikian itu malaikat? Bagaimana akan tidak bahagia orang di barzakhnya kalau ditemani oleh malaikat, jangan kamu takut, jangan kamu sedih, terimalah kabar gembira dengan syurga dijanjikan oleh Allah kepada kamu. Tak ada bentuk wujud kesedihan dan takut bagi seseorang yang beriman, istiqamah dalam iman, hidupnya paling bahagia di dunia saat nazak, saat di barzakh, saat dibangkitkan, baik juga pun saat dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nahnu awliya'ukum, kami para malaikat yang menemani kamu, setia dengan kamu di dunia saat hidup, saat nazak, wa fil akhirah, saat di barzakh dan saat dibangkitkan dan saat dihadapkan kepada Allah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un, bagi kamu apa yang kamu inginkan daripada kenikmatan syurga yang Allah sediakan, walakum fiha ma tad'un, dan apa saja yang kamu harapkan pasti akan diberi. Demikian pesta di hari kiamat nanti bagi orang yang beriman dan beristiqamah dalam iman, kehidupan yang pada saat itu yang dilihat menakutkan, tapi ia menjadi hari raya bagi orang beriman dan juga istiqamah dalam iman. Mudah-mudahan kita termasuk daripada orang-orang yang beriman dan istiqamah dalam iman. Untuk kita rasa aman di dunia, rasa aman saat nazak, rasa aman di barzakh, rasa aman saat dibangkitkan, rasa aman ketika dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita ingin mendengar daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan istiqamahnya kita di dunia, nanti ketika berhadapan dengan Allah akan dikatakan udkhul jannati birahmati, masuklah kamu ke dalam syurga dengan rahmat aku. Mudah-mudahan kita diperdengarkan kata-kata itu oleh Allah. Kita punya orang-orang kita sayang, ahli keluarga kita, dan juga semua daripada orang-orang kita sayangi, termasuk daripada orang-orang yang mendengar kata-kata itu dari Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar ya arhamar rahimin. Ala hadhihi an-niyyah kun salih shamal akhir dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم تب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Ada suara? Sudah habis. Baterai ada? Ini yang wajib.
Allah, Allah. Hati mikrofon. Tak, surat itu. Untuk doa arwah dan memudahkan segala urusan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat dan maghfirah kepada almarhum Rusli Abdul Hamid Muhammad Syukri Mustafa. Allahumma ighfir lahumma warhamhuma wa'afihima wa'fu anhuma wa akrim nuzulahuma wa wasi' mudkhalahuma wa aghsilhuma bil ma'i wath thalji al barad wa naqqihima min al khataaya kama yunqqa thabu al abyad min ad danas. Allahumma arhamna idza sirna ila ma saru ilayhi كرمنا بحسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل وثبات تمكين يا أرحم الراحمين. Doa dipermudahkan urusan untuk nama-nama yang ada di sini agak banyak. Semoga dipermudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya muyassir kull asir yassir alaina wa alaihim kull asir. Fatasirul asir alaik yasir. Allahumma ya man la yahtaj ila al-bayan wa tafsir hajatuna kathir. Wa anta alimun biha wa khabir. Ya Allah ya rabbal alamin, nama-nama yang menghantarkan hajatnya di sini mudah-mudahan dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala, ditunaikan segala hajat dunia, segala hajat akhirat yang membawa kebaikan. Birahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajili wa ajilih ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzu bika minasy syarri kulli ajili wa ajilih ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Yubarik fil hadirin hadirat fi hadzal jalsa mubarakah was sami'in was sami'at birahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tuli amal fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alayhi ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-jannah من غير سابقة عذاب ولا إتاب ولا فتنة ولا حساب ولا توبيخ ولا إقاب برحمتك أرحم الراحمين. ندخل الجنة مع الأنبياء والمرسلين. ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات. ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات. ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات. ندخل مع طه وآله في الصفوف الأولات برحمتك أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. على هدني كل صالح شمل الآخرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتوفيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.